Formal na proklaman ng baro ang mangidaulo ti League of Municipalities of the Philippines Abra Chapter nga idurwan ni Paz Mayor Niña Bernos. Kalbasan din na chapter meeting ken eleksyon ti barong opisyal nga idurwan incumbent LMP National President Kong J.B. Bernos. Under the bylaws of the League of Municipalities of the Philippines, it's still me who is the incumbent chapter president of the province of Abra who will conduct the election of officers of the League of Municipalities of the Philippines for the term 2025 to 2028. Vice President Liga ni San Juan Mayor Ari Bautista, Secretary ni Bukay Mayor Andrea Francesca Jaja Bernos, Treasurer ni Lagangilang Mayor Ruby Villamor, Auditor ni Pilar Mayor Tyrone Christopher Beronia, PRO ni Villaviciosa Mayor Marjorie Lagen, ken Board of Directors ni Sumaganad, Bangged Mayor Perfecto Cardenas, Tayong Mayor Placido Duarte, Lacub Mayor Estelita Bersamina, Pidigan Mayor Artemio Donato Jr., Danglas Mayor Esther Bernos, Dagyuan Mayor Salma Padilla, Salapadan Mayor Fernando Semanero Jr., ken Tinag Mayor Edwin Crisologo. Ti aktibidad kiti matangan ni Solid North Party List Representative Ching Bernos, ken DILG Provincial Director Christopher Dave Alvarez. Nangatender pa ni Presidential Legislative Liaison Office Undersecretary Adrian Bersamin, Vice Governor Ann Bersamin, ken na magsapata kaniti opisyal ni Governor Takit Bersamin. Inpeksada ti suportada kaniti kalikagom na iti Mayor City Probinsya. Patyan ni Mayor Niña Bernos sa mamani iti panagkaykaysada iti liga, ket may tultuloy di kiti nagapuanan ti liderato ti amana. I'm very grateful and honored to be elected but chosen by my fellow mayors ta gyamanak ti talagken suportada kanyak nga ti abilidad kumet nga mangidaulo ti LMP ditoy Abra. As always, number one for us is unity. Gyamanak ti suporta and unity ta may sa ti vision tayo, vision me nga for a better Abra. And at the same time, there's an excellent legacy of Abranian mayors at the LMP. So it's a challenge for us to continue that legacy. Imo nang pasingket ti DILG na patig unay ti organisasyon ti LMP ken suportaran da amin a programa da. So ang tagamin J provision ti local government code nga collaboration iti amin nga municipal inter-LGU cooperation nga kunada. So ti LGUs ngamin or municipios kataang ag-move forward progress no isuda katanda nga kaysa. So nga dito ket agbalinto nga may isang mga mekanismo da tapno agpapatangda no kasano ti development no progreso ti ili da. So support man from DILG nga may itante ka. Yes, ti DILG ket sumupsuporta ka dito yung organization through dagiti capability buildings, trainings, ken dagiti guidance, advisories para iti pagsayaatan ket progreso matlaeng dagiti ili. Manamnama may SWAT election ti LMP ti national level iti umaya bulan. RG Lorenzo, Balitang, Solid North.